twb tsis pom hais koj. Kuv busy wb tsis pom tshaj ntawd tsis mus li os. Hnub no kuv tseem tuaj saib zaub no. Tsis mus txog pem ntses ntawd yeej nqa khaub ncaws tuaj. Tsis tau li. Ok, ces hmo no tshwj tshwj xeeb heev thiab uas xyoo no peb kuj uas npaj tau ib nyuag qho hais tias peb npaj Valentine no peb tsis yog npaj rau cov txij nkawm hluas nkaus xwb no na, es peb npaj rau cov uas ua li lawv hais uas single los tuaj nrog peb koom qhov no ua phooj ua ywg thiab ho sib raug zoo thiab es nej cov ho tuaj ho ua li hais tsis muaj khub los nej txhob xav tias odd or tsis paub nyob thiab na. Nej puav leej yog peb yog guest es peb yeej npaj rau txhua tus li ntawd uas ib tsam nws ces muaj caij muaj nyoog los peb yuav los get to know nej sawv daws thiab es uas nej tuaj lawm ces txhob maj es siab ntev nrog peb nyob thiab na, ok? And thank you. You guys are welcome. We welcome everybody, ok? So hauv no yog peb tsev xwb ces txhob ua siab deb thiab es mus muab khoom ntawm no thiab. Nej cov thaij duab no tag lawm thiab? Ok, ces Tsis muaj lwm tiam lawv mob wb kev txij nkawm, tiam no Hmoob sawv thiaj tau los koom ib cuag. Kuv yuav hlub koj, yuav tsij nrug koj ib muag, yuav hlub yuav nrog koj nyob, kom txog Yexus rov los. Tsis muaj tshawb sij lawv mob wb kev niam txiv, tiam no Vajtswv tig thiaj tau los koom ib yig. Kuv yuav hlub koj, yuav tsis pub koj tshaib nqhis, yuav tsa wb lub cuab yig mus tag ib txhiab ib txhis. Tsis muaj lwm tiam lawv mob kuv me koj niam, sau siab koob ntswg sib hlub nyob rau tiam no. Koj yog txoj sia, ces kuv yog koj lub cev. Tsis muaj lawv os, lwm tiam tsis muaj lawv mob, tiam no Hmoob txog thiaj tau los nrog koj nyob. Txoj kev sib hlub muab tso tag nrho rau koj, ua neej kom so siab so nrog koj kom tag tiam no. Tsis muaj lwm tiam lawv mob kuv me koj niam, sau siab koob ntswg sib hlub nyob rau tiam no. Koj yog txoj sia, ces kuv yog koj lub cev. Tsis muaj lawv os, lwm tiam tsis muaj lawm mog. Tiam no hmoov txog tias tau los nrog koj nyob, txoj kev sib hlub muab tso tag nrho rau koj, muaj neeg kom so siab so nrog koj, koj tag tiam no. Muaj kev txawj ntse, muaj nyiaj, muaj education, muaj ntau yam ntau tsav. Maybe Hmoob Amelikas yuav set ib qho standard very high, especially marriage. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb hais tias lub church lossis peb yuav tsis muaj dab tsi muab rau peb community. Peb txawm muaj ntau ntau muab los xyov community puas yuav yuav li thiab. Tiam sis txawm li cas los peb yeej yuav offer thiab muab tas zog rau community, kom community realize hais tias qhov no yog qhov peb support, especially marriage. Ces koj tuaj hnub no yog ib qho very special uas koj tuaj lawm. Muaj ob peb tug niam tsev lossis muaj ib nrab neeg hais li no hais tias, kuv tsis xav mus lawm rau qhov cov sij hawm uas muab mus no mus kawm tag los los wb twb tsis hloov li na, ces kuv tsis xav mus lawm. Tej tug txiv tsev hais tias, kuv tsis xav invest, rau qhov every time peb mus ib qho party lossis ib lub rooj dab tsi mas koj yeej yuav mus yuav xuv tiab tshiab, khaub ncaws tshiab xwb, and too much investment into this. Ces kuv tsis mus lawm, mus los wb lub neej twb tsis improve li, ces kuv tsis mus lawm, thiab kuv tsis xav invest rau lawm. No yog qhov ntau ntau tus tib neeg hais li ntawd. Tiam sis tus neeg uas muaj mob thiaj mus ntsib kws tshuaj xwb. Tus neeg tsis muaj mob ces tsis mus ntsib kws tshuaj li no. Tiam sis kuv notice hais tias, kuv observe cov laus, cov uas lawv pheej mus ntsib doctor tsis muaj mob los lawv yeej mus lawv qhov annual check up, lawv yeej mus lawv qhov 6 months, 3 months check up li. Cov no tsis tshua muaj mob pes tsawg. Cov no mob los nws yuav tsis txog qhov lawv yuav tuag thiab, rau qhov cov no yog cov doctor keep up rau nws hais tias muaj dab tsi rau hauv nws lub body, ces yuav noj tshuaj rau, yuav ua ntau yam pab rau. Peb ntau tus tias kuv tsis care hlo li os, doctor yeej pab tsis tau kuv, cov niag tshuaj ntsuab Hmoob nkawd dag xwb, tsis haus li, tsis kam noj li. Cov no zoo li ntau zaus peb pab tsis tau lawv pes tsawg lawm. Ces cov no yog cov reality peb pom tau hais tias nyob rau lub neej zoo li cas. Especially peb nyob rau hauv Minnesota no mas, Mississippi mas mus rau sab north xwb. Ces yog hais tias yus thiab yus tus poj niam caij lub canoe es peb tsis ob leeg paddle, lub canoe ntawd yuav mus south xwb xwb li na. It will go south no matter what. Ces ob leeg yuav tsum tau sib koom siab los nquas lub canoe lub nkoj ntawd thiaj li mus up north, thiaj li nce tus dej ntawd mus pem hauv ntej lawm. It's the same thing for peb kev ua neej tib yam. Yog koj tsis care kuv tsis care ces dej yeej tshoob lub ces tos nco peb mus rau puag nram New Orleans xwb. Ces that's the reality hais txog marriage. Ces marriage yog ib qho tseem ceeb heev es hnub no koj tuaj rau qhov koj chiv peev tuaj, koj nqis peev tuaj, koj invest koj lub sij hawm tuaj kawm tuaj nyob tuaj koom li no yog ib qho koob hmoov zoo tshaj plaws. Npuaj tes rau koj tus kheej thiab koj tus couple neb tuaj. Cov niam tsev hais tias kom kuv qhia qhov hais tias hlub tus koj yuav. Es hlub tus koj yuav, yuav hlub li cas no? Especially hlub tus yus yuav, thaum yus yuav lawm, ua li cas yus ho yuav tau hlub nws? Xyov koj puas yog tus neeg zoo li no thiab tiam sis especially muaj ob peb tug neeg mas lawv coj zoo li no. Ib tug mas nws mus saib khoom mas nws mus txog nws mus, txawm yog lub Lub tsheb, especially peb cov me no, lub Tundra, mus saib mas nkag hauv qab plab xauj mus xauj los nrhiav saib txhua yam, qhib lub cav xyuas seb engine luaj li cas loj li cas, yuav siv roj ntau npaum li cas, look through it. Lub siab mas pig poog pig poog sov li lauj. Txawm yog tsheb los peb ua li ntawd, txawm yog khaub ncaws dab tsi los peb ua li ntawd. Tab sis saib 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 tas ces, ok, let's go home, and ib ob hnub rov qab mam rov qab tuaj saib. Rov qab los txog tsev, tsis tsaug zog li, nyob tsis tswm li. I need to go get that. Rov qab mus txog xwb, leej twg tuaj muab yuav lawm? Tas tseeb yuav tas tseeb, paub li hnub ib yuav kiag mas twb tau lawm, tas tseeb lauj. Txawm yog lub tsho txhais khau, lub tsheb los peb chim tshaj plaws, peb tias, man, cas kuv ho yuav tsis make decision ua tes num no kom tiav li. Koj puas yog tus txiv tsev lossis yog tus niam tsev uas muaj attitude zoo li ntawd thiab? Ib tug lossis tej tug mas nws ua li no, mus txog qhov chaw ntawd mas nws xaiv, nws saib, nws ua txhua yam li ntag. Txawm yog lub tsho los muab ntxi sab hauv sab nraud, saib txhua yam brand name, saib tib si li lawm, yeej paub quality muaj tag nrho li lawm. Coj, ok, yuav lauj, yuav. Tab sis thaum tsav tsheb rov qab los tsev mas, qhov no puas yog zoo ne, kuv yuav puas yog zoo ne? Did I make a big mistake purchasing this or not? Tsam ib ntsis neeg cem thiab, tsam ib ntsis neeg thuam thiab, tsam ib ntsis neeg ho hais txog tias cas kuv yuav tsis paub qab hau dab tsi li hais tias yuav qhov no. Yuav tau lub kim dhau lawm, yus tsav tsheb los mas yus lub siab mas tig toog tig toog, battle within yourself again and again. Ces peb pheej zoo li ntawd. Ces coj los txog tsev los zoo li tsis satisfied pes tsawg li, yeej tseem xav tias yuav coj mus thim thiab. Tej zaum peb tej tug mas coj los khaws cia mas yuav thim ho tsis xav coj mus thim, yuav thim coj tsis xav coj mus thim, ib pliag twb dhau 30 hnub li hais lawm mas coj mus txog xav coj mus thim lawm tias, o, koj daim receipt twb over 30 days lawm, ces return tsis tau lawm. Chim kawg kiag thiab coj rov qab los tsev mas nev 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 paub li tsis coj mus thim kiag. Ces cov no yog cov peb tias, cas yus twb yuav tau los cas tseem yuav ua ntau lub siab ua luaj li no. Peb tej tug mas ua li no, kuv tsis yuav li os, kuv tsis mus saib li os, kuv tsis siv sij hawm li os. Koj mus yuav tau, nej mus yuav tau li cas nqa los rau kuv ces kuv ok tag nrho. Ces cov no cov ok, lawv coj mus yuav tau, lawv mus nrhiav tau, tau tej txhais khau coj los rau yus los ub zoo nkauj kawg thiab, tab sis rau xaij loj li loj lawm los yus tseem muab tissue coj los ntsaws rau hauv txhais khau na, kom ua no lub ntsis ntiv taw es yus muaj yus cov uas tissue coj rau hauv es muaj cushion lossis uas ntsaws rau hauv ces txhob mob mob kom tau. Los yeej rau txhais ntawd coo kuam txog hnub muab pov tseg li thiab, lam yuav ces rau ces siv tas mus li li lawm, forever. Ces peb tej tug coj los tus cwj pwm zoo li ntawd thiab. Ua koj ne, koj yog tus neeg zoo li cas? Es qhov hais tias hlub tus koj yuav lawm, peb yuav zoo li cas? Sometimes koj tus kheej ne koj puas xav hais tias, o, kuv twb hlub tus kuv yuav lawm, los yog koj tseem muaj qhov hais tias, a, muaj ntau ntau yam ntau tsav uas tab kaum kuv tam sim no, tab kaum kuv tam sim no. Qhov uas peb pheej muaj issue tas zog mas peb pheej muab peb tus poj niam peb tus txiv compare lossis saib rua ntau yam ntau tsav li na. A, cas nws yuav rog tshaj thaum ub ne? Man, six pack lub plab lawm, oh my goodness. Cas tej thooj, koj niam kuv twb tsis nco qab ces tej thooj loj loj tuav ces pav ywj ntawd, my goodness, ua cas loj luaj li, yav tag lawv twb tsis paub tias yam yuav loj tau npaum ntawd, my, well, six pack tsis yog muscle tab sis yeej yog roj tiag tiag, yeej yog pav ywj tiag tiag, it is true. Peb hnav daim tiab yiag npaum li cas zoo npaum li cas los nws sawv ntawd ces ua li peb hais cov plab quav ntawd yeej thooj li ntawd lawm. Oh my, tsis zoo nkauj li os, tsis zoo nkauj li lawm. Ces peb pheej muaj tus cwj pwm peb pheej act tias Koj txiv koj los yeej yog tias rau li tsis tau yug li xwb thiab, koj xya li tsis tau yug xwb thiab, what's going on? Thaum ub koj cev yag txias xwb thiab na, what's going on? Tam sim no koj lub plab, my goodness, twb tsis yog six pack lawm thiab, tab sis mas zoo li xya hli me nyuam xwb, there's no such thing as six pack though. Ces peb los yeej compare peb tus poj niam, peb compare peb tus txiv. Tab sis every time thaum uas peb nyuaj siab thiab txhawj txog peb pheej muaj compare li no ces ntau ntau zaus peb take our eyes away from the truth. Ces peb pheej muab peb tus poj niam coj mus piv rau tej hluas nkauj nav xej des lossis lawv cov artist los lawv cov actor los tias cas lawv yuav zoo nkauj tag npaum, cas lawv yuav poj Thaib ntawd, poj Nplog los, poj Kaus Lim ntawd los, poj Hmoob ntawd los cas yuav zoo nkauj tag npaum li ntawd. Tiam sis the truth, xyov nej zoo li cas tab sis mas many times kuv carry niam xib fwb daim duab puag thaum nws tseem nyob high school nrog kuv thiab. Ces thiab kuv muab ib luam ib daim loj loj tso rau kuv lub office lossis kuv saib thiab rau qhov sometimes muaj qhov temptation ntawd ces kuv look at that ces kuv tias kuv tus yeej tsis swb tus nas ej ntawd li thiab os. Puag thaum ub kuv ntsib nws ces yeej yag txias, thaum tsis tau muaj me nyuam ces yeej yag txias xwb. Koj saib nws mas nws tseem pom ob tug cov collarbone no, ob tug pob txha no tshwm tuaj thiab hnav tej tiab tej mas, hu, cas haib ua luaj cua ntsawg tuaj xwb mas yus, that is mine, that's mine. Tus no mas kuv yuav tsum ua li cas los ua kom tau yog kuv tus xwb xwb tiag. So yog thaum twg peb pheej muab peb lub qhov muag tshem tawm ntawm nws, lub siab tawm ntawm nws los peb yuav tau take a look rov qab saib tias yav tag los thaum kuv mus pom nws na, thaum kuv mus pom nws, nws yeej gorgeous, beautiful, es zoo li zoo thaum nws nrog nws niam nws txiv nyob es kuv mus raws mus hlub mus thab mus siv sij hawm rau txhua yam txhua tsav. Qhov no yog qhov reality peb yuav tsum tau take our eyes away from cov past history uas yus twb paub tias qhov no yog qhov reality, qhov no yog qhov tseeb thiab yam tseeb uas tsis tuag. It's true, it's there. Yeej yog qhov yus twb ua lub neej dua los ib zaug los lawm ces it's the fact of life. Yus tsis txhob muab yus lub neej coj mus xav txog tias take your eyes away from qhov truth es cia li mus nrhiav tej yam uas yus twb tsis thim lossis twb tsis yog qhov tseeb hlo li. Tej yam zoo li ntawd ces nws yuav ua rau yus lub cuab lub yig puas tsuaj thiab, ces yuav ua rau yus tsis hlub tus yus yuav lawm. Ces yuav ua rau yus tsis hlub tus yus yuav lawm ces thaum ntawd ces yus yuav muaj ntau yam ntau tsav take our eye away from peb qhov truth lawm. Es yog li ntawd yuav ua li cas peb thiaj li yuav hlub tus yus yuav? Peb yuav hlub tus peb yuav, peb yuav ua tau li cas rau? Ib qho kom peb nco qab ntsoov, especially peb ua neej nyob, yog vim li cas couple days ago kuv kawm Vaj Lug Kub nrog ib cov niam tsev peb thiab peb sib tham txog, kuv nug ib qho question hais tias yog vim li cas yus ho yuav mob siab mob ntsws tag npaum es yog cov lus uas neeg hais rau yus na? Ua cas yus yuav mob siab mob ntsws tag npaum thaum cov lus uas neeg hais rau yus? Tus neeg sab nraud mas ntau ntau zaus peb pick thiab choose cov lus uas zoo zoo hais rau luag rau qhov peb ntshai tsam raug plaub, raug teeb meem, raug lwm yam plaub ntug. Es peb hais very nice thiab lus zoo, lawv hu xov tooj kiag tuaj xwb los peb hello. Ho yog peb tus txiv peb tus poj niam no ces ntau zaus peb tsis hais cov lus kom zoo tshaj plaws rau lawv. Ces tus nplaig tsis muaj txha, tus nplaig tsis muaj txha no mas nws very strange. Tus nplaig tsis muaj txha no nws mas nws laj laj control na. Yog nej muaj ib qho nqaij tseem daig nej kaus hniav no puas tas nej tuaj no mas nej tus nplaig yeej nyob tsis tswm li na. Tus nplaig no do all it can to take that piece of meat out. Tus nplaig no mas nws yuav lem mus lem tos, nws yuav nkaug tas zog rub tas zog hauv cov kem ci hniav uas peb muaj no mas yus nyob yus no yus yeej lem yus li, tus nplaig no nws yeej lem nws tas zog, nws mus rub tas zog kom tau cov nqaij ntawd tawm li no matter what. Kuv tsis pom tab sis I know hais tias koj yeej yuav tau ua li ntawd, you are not comfortable at all. Qhov koj tus nplaig ntawd nws yuav ua nws tes num ntawd li, rau qhov tus nplaig ntawd yeej paub hais tias kuv pom ib qho nqaij daig no na, I'm not going to stop until that piece of meat is out. Ces tus nplaig no yog ib qho peb muab ua tas zog li. Tiam sis tus nplaig no yog ib qho uas hais ntau yam ntau tsav uas yuav mob neeg tshaj plaws li. So, tus tongue yog tus Vajtswv txoj lus hais tias nws me me xwb na, tus duav na yog ib tug petal, tab sis mas nws muaj feem coj lossis thawb lub nkoj loj loj ntawd kom mus tau. Tiam sis peb tus nplaig me me no xwb nws muaj feem destroy tau peb tsev tib neeg thiab destroy tau peb qhov marriage tag nrho. Ces qhov peb yuav hlub tus peb yuav, peb yuav tsum tau be very careful. Peb yuav tau affirm peb cov lus no kom tseem ceeb tshaj plaws. Rau qhov cov lus uas yog peb tsis ceev faj, cov lus no yuav ua rau peb tus poj niam ntawd lub siab tuag, tus txiv ntawd lub siab tuag tias, no, kuv tsis hlub koj lawm, rau qhov koj cov lus twb ua rau kuv txias siab tag, kuv twb tuag lawm. Ces cov lus no peb yuav ua tau li cas? Especially cov lus no yog ib co lus tseem ceeb hais tias peb yuav tsum tau hais, peb yuav tsum tau ua tsaug peb cov lus tias peb yuav ua li cas. Qhov thib ib, peb cov lus no nws muaj kuab heev, nws nplij tau neeg lub siab tshaj plaws. Ces cov lus no peb yuav tsum tau thov Vajtswv, hu mus rau Vajtswv, hais rau lwm leej lwm tus lossis hais rau peb tus khub los peb yuav hais cov lus no kom zoo dua. Ces tus nplaig uas koj thiab kuv peb muaj no, peb yuav tau thov Vajtswv rau peb tus txij nkawm. Peb yuav tau lift peb tus poj niam lossis peb tus txiv rau Vajtswv. Every time thaum peb lift nws up rau Vajtswv ces peb yuav nco qab dab tsi? Peb yuav lift nws up rau Vajtswv ces peb yuav hais rau nws hais tias kom Vajtswv tiv thaiv nws thiab kom Vajtswv protect nws. Peb ask for kom nws muaj safety mus nkaus xwb. Rau qhov peb txhua txhua tus txiv tsev, txhua txhua tus niam tsev mas yog peb tsis tiv thaiv peb tus txiv, peb tsis ua zaj ua ntxeev tiv thaiv nws yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nws. Peb ntshai tsam ib ntsis ces peb tus txiv, peb tus poj niam nws muaj teeb meem rau hauv lub ntiaj teb no, nws txoj sia tu lawm ces peb muaj issue ntau tshaj plaws tuaj. Qhov no yog qhov tias peb yuav tau thov Vajtswv pab rau peb tus txiv lossis peb tus niam rau ntawm txoj kev uas ua neej, especially physically thiab spiritual. Thaum peb muab nws lift up rau Vajtswv lawm kom peb nco qab ntsoov, tej zaum nej tej tug txiv tej tug niam nws muaj ib qho past hurt, nws muaj ib qho tias tham txog lub neej yav tag los xwb nws lub kua muag ntws si, nws niam nws txiv tso nws tseg, lub neej raug abuse, lub neej raug txom nyem, lub neej tsis muaj noj muaj hnav, lub neej uas nyuaj siab nyuaj ntsws. Puag nws rau ntawm koj xub ntiag es thov Vajtswv heal the past. Puag nws rau ntawm koj lub xub ntiag es thov Vajtswv take away the past, the guilt, the problem away from him or her. Kuv ntseeg tau hais tias ntau ntau zaus kuv tus kheej los nws yeej muaj so many garbage in my lifetime. Es yog kuv tus poj niam tuav rawv kuv tes tias, Vajtswv, kuv xav thov kom koj tshem kuv tus txiv so nws lub kua muag tias the past, txawm yog muaj teeb meem ntau npaum li cas rau, txawm yog khiav tsov khiav rog, txawm yog tso kwv tso tij, tso niam tso txiv rau tim teb chaws Nplog, teb chaws Thaib lossis lwm lub teb chaws los puas chawj, tab sis kuv nyob rau qhov no kuv thov koj heal nws qhov past hurt, stress, depressed, qhov ua rau nws ntshai, ua rau nws txhawj. Yog koj hais cov lus no tau rau nws lawm, nws yuav paub tias kuv tus poj niam thiab kuv tus txiv, lossis kuv tus txiv yuav hlub kuv tshaj plaws no matter what. Es qhov no yog ib qho reality hais tias lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg los koj yeej tseem hlub kuv rau qhov koj care txog kuv qhov emotion, kuv lub kua muag thiab kuv lub siab lub ntsws lwj tag li cas yav tag los koj xav kom zoo mog, koj xav kom zoo. Nej puas paub tias ntau ntau zaus sometimes peb tsis tau saib lub neej tias tej zaum nws txiv tuag lawm, tej zaum nws yog me nyuam ntsuag, tej zaum yog nws lub neej uas txawm yuav ua tub nom tub tswv, txawm yuav muaj dab tsi los luag tsis muaj leej twg hlub nws, nws yuav tau koj, nws twb depend upon koj kom hlub nws tshaj plaws xwb. Es koj puas lift nws up rau Vajtswv tias kuv xav kom koj heal nws qhov past hurts, es nws mob li cas yav tag los lawm kuv xav kom koj take that away from me. Es Vajtswv, kuv nyob rau no kuv yog nws niam, kuv yog nws txiv. Thaum peb yuav peb tus poj niam lawm, kuv twb laus li no kuv muaj niam muaj txiv tab sis mas kuv tus poj niam zoo li kuv niam rau kuv every day. Kuv quaj los los quaj rau ntawm nws, zoo siab los los zoo siab rau, tham everything los tham rau ntawm nws, rau qhov nws yog yus lub neej thiab yus txoj sia. Ces qhov no ntag yog qhov peb sawv daws yuav rau paub hais tias qhov conversation affirming your words yog yus cov lus yus thov Vajtswv kom heal. Cov no yog ib co physically thiab emotionally yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau ntawm peb txoj kev ua neej nyob es kom peb tus poj niam lossis peb tus txiv thiaj tso siab tau hais tias kuv nyuaj siab npaum li cas los kuv paub tias leej twg yog tus yuav take care kuv. Kuv paub tias koj yog kuv tus partner for life, es koj yuav tuav kuv txhais tes coj kuv txoj hau kev. Ces qhov no yog qhov conversation, hais lus no yog ib qho tseem ceeb. Hmoob hais tias hais lus mas tseem ceeb heev rau qhov qab tsua txawj hais los qaum tsua txawj teb, Hmoob hais lus li ntawd na. Qaum tsua txawj hais los qab tsua txawj mloog. Ces yog peb txawj hais lus communication really well ces tsev tib neeg lossis khub couple ntawd yuav tsis muaj issue npaum li cas. Es sometimes peb saib peb tus poj niam, peb saib peb tus txiv kom peb zoo li tus me nyuam baby thiab. Es peb saib mas nws nyuam qhuav pib mus kev mas peb niam tias, yog tus me nyuam av no niam txawj txawj mus kev os, sawv kiag sawv kiag no, ntog los sawv kiag mas sawv kiag mas. Peb mas txhawb tas zog rau tus me av ntawd. Ces peb tus txiv peb tus poj niam los peb yuav tau build nws up, peb cov lus yuav tsum tau build nws up. Ces words, lus ua rau neeg tuag thiab lus ua rau neeg ciaj sia. Lus ua rau yus ciaj sia, lus ua rau yus muaj yeej tom ntej, rau qhov yus tus poj niam thiab yus tus txiv ntawd yog tus yuav build yus up rau hauv lub neej. So koj qhov marriage, hlub tus uas koj yuav, saib peb cov lus peb hais, saib rau qhov peb tus neeg no nws tsis muaj pob txha na, ces nws yuav lem qhov twg los lem tag, ces we need to control. Yog peb tsis ceev faj ces peb yuav tas hlub tus peb yuav. Ces qhov no yog qhov thib kom peb nco qab. Tsis tas li ntawd xwb, hlub tus peb yuav, ces peb yuav tsum nco qab ntsoov puas tas nej ob peb tug tham txog cov game no. Spend quality time nrog yus tus neeg uas yus hlub. Sim neej no peb txhua tus paub tseeb lawm hais tias, nej cov no muaj pes tsawg tus ntsib hais tias, qhov puas tas kuv hais rau nej, kuv txiv, koj mus ntsib tus hluas nkauj twg koj nyiam ces kuv yuav xwb thiab mas. No los nej yeej, kuv yeej siv sij hawm ntev, kuv siv sij hawm xya yim xyoo kuv mam li yuav niam xib fwb os. Ces kuv yeej tias kuv yeej tsis pub leej twg tuaj ze thiab, kuv yeej hu xov tooj rau, kuv yeej tham, kuv yeej mus saib, yuav los every day li thiab. So take time. Yog peb tsis siv sij hawm rau es yuav ua cas hlub no? Ces qhov peb yuav hlub, hlub tus peb yuav, yuav tus peb hlub, ces peb yuav tau take time rau, ces siv sij hawm rau. Ces qhov quality time uas peb yuav tau siv rau peb tus poj niam thiab peb tus txiv no tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no. Qhov uas neeg yuav nyiag tau, qhov uas lwm tus yuav nyiag tau, yuav txeeb tau peb tus khub tus txij tus nkawm, ces yog qhov tias peb tsis spend time rau. Ces as time pass, ces out of sight, ces out of mind. Peb yuav tau take time rau es nws thiaj pom yus, nws thiaj paub yus, nws thiaj li tias, ok, kuv tseem nco qab koj tus ntxhiab, kuv tseem paub hais tias koj yog kuv tus txiv tas li. Ces qhov no yog qhov peb yuav tau siv sij hawm tas mus li. Ces hlub tus koj yuav, take time, siv sij hawm rau. Ces peb tsis siv sij hawm rau, ces qhov kev sib hlub sib tshua ntawd ces yuav ploj zuj zus. Ces ntau ntau zaus tej yam zoo li no mas ntau yam ntau tsav yuav los nyiag nws tawm ntawm peb na. Peb cov me nyuam thiab os, peb cov me nyuam yuav tias kuv mommy, kuv need koj tas mus li xwb, ces me nyuam los thej, kwv tij los thej, phooj ywg los thej, lwm tus los thej tag ces thaum kawg ces tshuav yus thiab, es kuv yuav leej twg na? Kuv twb yuav koj cas kuv tsis muaj sij hawm rau koj li lawm, koj tsis muaj sij hawm rau kuv li, what happened? Ces time yog ib qho quality uas peb yuav tsum tau nco qab ntsoov hais tias kuv yuav tsum tau siv sij hawm rau kuv tus poj niam thiab kuv tus txiv. Many times peb hais txog qhov tias koj take qhov time coj nws go out mus date night, coj mus date night, Tham txog dab tsi los puam chawj, tso dag tso luag los puam chawj. Take time, cav tsav tsheb mus ua si xwb los puam chawj. Take time, they spend quality time nrog yus tus poj niam thiab yus tus txiv. And sometimes peb pheej mus dab tsi mas peb pheej xav nrog tsheej pab phooj ywg luag hi hi hom hom xwb, tab sis mas we have not really touched qhov tias kuv tus poj niam need kuv qhov time between kuv thiab nws mus nkaus xwb, nobody else. Ces peb pheej hais tias mus dab tsi los peb tso tsheej pab neeg nrog peb mus thiab me nyuam ces quaj txi txi txe txe thiab tsheej pab neeg xwb ces peb qhov attention tiag tiag twb take away from peb tus neeg uas peb hlub lawm. Ces peb yuav tsum muab qhov undivided attention rau nws xwb, ces peb yuav take time tias kuv thiab koj xwb os, wb tsis need leej twg lawm. Ces spend time tiag tiag rau tus neeg ntawd. Ces qhov no kom peb nco qab tias yes, that is the reality, kom peb nco qab thiaj li yuav yog ib qho pab tau rau peb thiab. Tshaj qhov no kom peb nco qab ntsoov hais tias tsis hais poj niam txiv neej los puam chawj, peb ntshaw ib qho ua khoom ua dab muag rau peb, yog ib qho gifts. Es nco qab ntsoov hais tias nej txhua tus yog peb coj peb lub nplhaib no ces nyob rau teb chaws Amelikas no yog peb qhov gift uas zoo tshaj plaws, peb ib qhov khoom uas yog ib qho khoom dab muag tias kuv nco qab ntsoov tias qhov ntawd yog signify tias kuv muaj txiv kuv muaj poj niam lawm. Ces peb Hmoob mas ntau ntau zaus peb ntau tus tsis tshua practice qhov no, tab sis peb coob tus practice tias yog kuv mus tom tej kuv tsis coj lub nplhaib no ces kuv yeej paub tias thaum ntawd single xwb ntag. Ces yog koj pom hluas nraug los pom hluas nkauj kiag ces txawm siv hle kiag lub no cia kom lawv saib tuaj tsis txhob pom ntag no ces qhov ntawd that is danger. Ces qhov no yog qhov signify rau peb tias tsis yog lam hais tias lam xwb os. Qhov marriage tsis yog the marriage certificate ntawd tsis yog lam cia li yog a piece of paper os. No, it is not just a piece of paper. It's a contract. Ces tseem ceeb tag npaum ntawd peb thiaj muaj daim marriage certificate ntawd hais tias honey, this is the gift, hais tias wb yeej sib yuav, wb tso wb ob leeg npe dua sign contract tias wb yuav sib yuav. Ces txawm yog peb lub nplhaib, txawm yog ib qho khoom koj muab rau los yeej yog qhov khoom hais tias kuv muab rau koj. Es qhov no yog qhov ua dab muag lossis qhov gift symbol rau kuv tias kuv yog qhov gift rau koj. Yog peb yuav hlub tus peb yuav ces nco qab ntsoov cov gift ntawd rau thiab. Nws nyiaj txawm yog tej qhov khoom dab tsi los nco qab ntsoov, ces qhov no yog ib qho kom peb nco qab ntsoov. Tsis tas li ntawd hlub tus peb yuav ces the next one peb qhov puas tas nej hais txog qhov hais tias act of service. Es yus los txog tsev xwb yus twb ua tes num ntawd rau nws lawm. Tej yam zoo li no mas yog qhia tias nws hlub kuv yog zoo li cas, hlub tus yus yuav tej yam uas nws niam nws txiv na. Ntau ntau zaus txhob xav tias kuv ua rau nws xwb tiam sis yog nws hlub nws niam nws txiv tag npaum ces yus ua rau nws niam nws txiv ces twb yog yus hlub nws, twb yog yus hlub nws. And do it for nws cov brother, sister, nws cov sibling los twb yog yus hlub nws es yus thiaj li ua rau. Rau qhov yus paub tias yog kuv ua rau koj niam koj txiv lawm ces twb yog kuv ua rau koj ntag, rau qhov kuv hlub koj. Es yog nws ua rau yus niam yus txiv thiab yus cov kwv tij thiab yus cov phooj ywg ces twb yog nws hlub. Los txog ua zaub ua mov ua npag ub npag no, txhua yam txhua tsav ces twb yog act of services. Ces qhov no yog qhov kindness, ua dej ua num pab rau yus, ces yog hlub yus, ces ua li ntawd rau yus. Txawm yog puas tas nej twb hais txog ob peb yam hais tias yus mus ub mus no nrog es ua dab tsi rau nws, serve nws, nqa me nyuam xwb los yus twb paub tias nqa tus me nyuam ntawd, tus me nyuam ntawd muaj muaj ceeb thawj, ces yus nqa nws yog ib tug me nyuam. Peb cov poj niam mas me poj niam Hmoob yeej tsis loj pes tsawg thiab, heev kawg 5 feet xwb lossis under hauv mostly. Ces yog li ntawd peb twb loj peb twb muaj zog tau npaum cas peb tsis nqa peb tus tub peb tus ntxhais cov me nyuam ntawd mus rau nraum tsheb ua ntej. Yog peb ua li ntawd ces peb twb yog qhov act of service uas peb ua rau peb tus poj niam, ces qhov no yog qhov hlub tus uas koj yuav, hlub tus uas peb yuav. Es qhov xaus hmo no kuv xav hais rau koj thiab kom peb nco qab tias hlub tus koj yuav, hlub tus kuv yuav, yog qhov nco ntsoov tawb nws na, touch. Qhov no yog ib qho tias yog peb tsis tawb, peb tsis thab, ces tsis tau li na. Peb yuav tau tawb yuav tau thab nws thiab. thiaj li tau. Feem ntau ntau mas qhov kuv xav kom peb nco qab ntsoov yog qhov tias nws los txog ntua rau ntawm lub qhov rooj xwb los peb twb mus nwj nws ua ntej lawm thiab. Tej tug neeg peb qhib qhov rooj xwb los, honey, qhov kissing, qhov nwj nws, qhov plhws nws, puas tas nej qhov nce txog qhov zuaj nws ko taw, qhov zuaj qhov plhws nws. Ntau ntau zaus peb hais txog qhov no ces qhov yuav liaj tias rau mus rau saum lub txaj zoo li cas. Boys, don't rush, don't rush. Tab sis mas take time to boil that water, los sis lub lauj kaub ntawd yeej